MLA Dorsing Ronghang arideng pen Volongkom Aji Sangkur ahithi along Dera Computer Institute kimi kangpupon. Lasonsi isi birta kimi Volongkom Aji havar aphan Sangkur ahithi along Klimson Dera amena jongjong kabor-i pen Dera Computer Institute kimi MLA Dorsing Ronghang arideng pen pangpupon. Phre chiklo niphai 30 arni Volongkom Aji Karbi Market mate Sangkur ahithi along Dera Computer Institute kimi kangpu along nangchetongdun lake MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM mate local MAC Madhuram Lekthe lapen rat asai klembang Keshab Terang lapen kethe keding atum chetongdun. Lapusonsi lang-et pulote Volongkom Aji ahithi along ke Karbi akhei pen ke Klimson Dera henlo Computer Institute kimi kangpu chenglo puta henone. Athema Karbi akhei atum ke aphrang phrang penta Computer Institute ke ingpu abang avelang Langpher ahavar along ke. Lapen Klimson Dera si Computer Institute ke kangpupon chenglo. Lasi Computer Institute kacharli aning kehang atum do-an tame Volongkom Aji Dera Computer Institute along admission putame pipon bomlo pu thanpon. Lapen ladak kipipon 8638014431 a-number along humri damlote kedo-an computer course alamthe tame arjupon long-ikpo mate chinipon. Lapen MLA Dorsing Ronghang ahin pen setame lapuson Computer Institute kangpupon thek lapen non ove kimi atum aphan ke mesenpo lapen charlipon longpo pu pen alangli ahin pen tame kachoro kepajorpon. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Kardom lo, pini nelimen Klimson Dera, ne Dera Computer Institute khuli mate Director of Center abang lo. Pini nanglitum aphan choro lo, media korte atum pini labangso kulat kangpu mate institution kangpu along chetongdun apot. Lasi dak Volongkom Aji Sangkur Market la Bokolia pusi pupu, lasi ladaksi institution abang dolo, Dera Computer Institute. Lasi pini pen kangpu kechenglo, lasi dak a-course do, 3 months do, 6 months do, 9 months do, 12 months do. Dak kedo ta ason son do, kecharli ason, non malom ke digital adin pu amat lasi kaprek kaprek akimi ta do. Lasi a-course akimi ta do, kai ting ason la normal certificate chot kalilo, non ke kaprek kaprek kecharli apot ta dolo dak. Ning arong abirta lo, pini dak Bokolia hithi kulat along ilitum Karbi riso gang atum computer labangso training institute kangpupon, lasi alanglitum labangso kechengsi pen tame bang nerkep sirkep osomar atum charli longji labangso seat do. Lasi laso pen ilitum osomar atum ilitum aphan labangso computer non adin kenangsot nei labangso training motha ilitum dak jebokhet helo dam plot pen ilitum longpon pu savarsai ipot ipot alanglitum kangpi sepaduk alanglitum aphan choro pajirlo. Pen TDMA along dak local MAC lapen EM Karbi Anglong Autonomous Council dak tongdunlo. Lapen dak local leader atum an kadokave pensi dak pini ali racham pensi itum piponlo. Pen ke alanglitum kadokave ta kacherap chetudunji aphansi alangtum pini itum chetong rapsar. Pen ke labangso computer training pen ke itum kali ponpo pen Karbi Anglong Autonomous Council pen tadi ini pina kerap avarsai do, pute keperapji pajiri aphan tame itum chingvai sar. Chot te lapuson si keduk kelak dera, riso ejang atum aphan charli bom ateng aning kehang det, computer charli kangtung atum puson tangka kadure pen ajok ta charlidunde, charlidun-edet ta do lapuson si council along pen mathapon ra lapuson a-scheme doji ma, mo kevangji lang aphrang 50% off pen, kupoi ke 50% abang ke amena chipipon pen kacharlipon long avarsai pada sa. Si neli non ningjepon lo ma. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta chingvai chingsai pon pen kerap pajiri aphan itum bor-ipon. Computer importance la youth atum aphan non, la ove kimi kecharli atum aphan pini short asap sepak aphan pini masa computer non akai along importance. Kenangsot lapen is, Computer a-important ke nelitum kecharli longle. Seta non abang ke nelitum ta computer adin ke phudun loklo apot a-important ke chini pemelo. Laso ajoine si neli an asai ke-ong tame pini labangso computer training institute kangpu pulo ke ning karong pusi nangchetongdunlo. Pen amatsi neliphansi nangpangpupon avarsai nangpi apot, nangsi ning arong thulo. Pen dak local leader atum chetongdunpik. Anke lake non ephrang abang arni kacherap si topon longji si angthek.